Trong bằng cả hàng lụa còn làn, hơi trên franchise tiệt, tờ trời cả đàm tuần bằng mán. Tổng lúc chặt chiến mục kì, lấy bộ phòng và chạy cả về chìa trong cầu. Nó mà chung đau, BZVisor. Dưỡng lụa còn làn đôi kì nìa. Và thấy hàng càng đại tràn, vì mình cả bộ quốc vì mình càng đại khăn. Mẹ nì, ta tốt như tôi thương mệnh đầm bây ơi, dì hào rồi bọn này tạo ní đại gặp bông sạp xung nâng vì khá lạng từ ở nà cốt hay ở vây đặc xung chọn khơi cứ dì hào không ai trên franchise khá lạng và khá lạng nơi khá lông vì xây lúc con lán và thấy ai trên franchise bà ta dưỡng cua kết bạch ná nơi bê đà dì hào đôi khá ní lúc là tập hợp đôi khá ní và chắc ra nơi khá lông tìm xa ក្រុមហ៊ុន HR168មានផ្គត់ផ្គង់គ្រឿងកសិកម្មគ្រប់ប្រភេទដូចជាម៉ាស៊ីនផលិតនិងសូនចំណីសត្វម៉ាស៊ីនវៃចំណីសត្វនិងជីកំប៉ុស្តម៉ាស៊ីនកិនស្រូវនិងសម្ភារៈកសិកម្មជាច្រើនមុខទៀតគ្រប់ផលិតផលទាំងអស់ក្រុមហ៊ុនមានការធានាជូនរយៈពេល២មួយឆ្នាំ HR 166ជាដៃគូអាជីវកម្មរបស់លោកអ្នកបាទហាងកង់ឡានសប្តាហ៍នេះនៅសុខុមាលយើងឃើញបើក បន្តបើកពីមួយទៅមួយពីមួយទៅមួយដោយសារកំណើននៅក្នុងការជិះរថយន្តគឺមានការកើនឡើងខ្លាំងនៅស្រុកខ្មែរយើងបាទដោយសារសេដ្ឋកិច្ចយើងមានការរីចម្រើនកំណើនចំណូលរបស់ប្រជាជនមានការកើនឡើងតទៅពេលអញ្ចឹងគឺកំណើននៅក្នុងការជិះឡានក៏កើនដែរហើយតទៅពេលជិះឡានច្រើនទៅមានបញ្ហាអីកើនឡើងគឺកង់ឡានត្រូវទៅដូរមែនទេបាទតែពេលកង់ឡានដូរ នឹងបកើតហាងលក់កង់ឡានច្រើនណាស់អញ្ចឹងខ្ញុំរ៉ៃរ៉ាប់ប៉ុណ្ណឹងតអគ្នាមើលឃើញឱកាសហើយមែនទេបាទអញ្ចឹងបើសិនបើចង់បើកមួយដែរទៅទៅការដើមទុនប៉ុន្មានខ្ញុំនឹងបង្ហាញតអគ្នានៅជាហៅកង់ឡានធំធំរបស់អាមេរិកប្រាំបាទដែលគាត់បានចេញហ្វ្រេនឆាយហើយមានទាំងតម្លៃហ្វ្រេនឆាយសម្រាប់តអគ្នាដឹងទៀតបាទប៉ុន្តែមិនចូលចង់ទាញទៅតអគ្នាថា មែនតែនហាងលក់កង់ឡានគឺជាហាងដែលមានសក្តានុពលខ្លាំងបាទអ្វីដែលខ្ញុំមើលឃើញណាទោះបីជាវិស័យរថយន្តមានការផ្លាស់ប្តូរយ៉ាងណាក៏ដោយបាទចង់និយាយថាសព្វថ្ងៃយើងឃើញនិន្នាការនៅក្នុងការជិះឡានអគ្គិសនីគឺមានការកើនឡើងបាទហើយវាមានរបត់នៅក្នុងការបត់ពីឡានចាក់សាំងចាក់ម៉ាស៊ូតទៅឡានអគ្គិសនី បាទហើយនៅសុខខ្មែរយើងគឺកង់ឡានអគ្គិសនីក៏ចាប់ដើមម៉ោង30សិមបាទហើយនៅប្រទេសក្រៅក៏គេបានដាក់ការកំណត់នៅក្នុងការឈប់ផលិតឡានអគ្គិសនីនៅប្រទេសមួយនៅក្នុងទ្វីបអឺរ៉ុបក៏មានការមែនតែនគ្រប់គ្រងការជិះឡានអគ្គិសនីរហូតដល់សឹង 100%ដោយសារអត់ទាន់មានបច្ចេកវិទ្យាណាមកជំនួសកង់ឡានទេបាទមានដែរបាទមានកង់ឡានដែរអត់សពកង់បាទអញ្ចឹងណាបាទប៉ុន្តែទោះបីយ៉ាងណាគឺការលក់កង់ឡានគឺនៅតែកើនហើយអាចចេញហ្វ្រេនឆាយបាននៅប្រទេសជិតខាងយើងដូចនៅប្រទេសថៃគឺមានការកើនឡើងនៅក្នុងការបើកហាងហ្វ្រេនឆាយលក់កង់ឡានណាបាទអញ្ចឹង ប្រសិនបើតោះគ្នាចង់បើកដែរទៅតើតោះគ្នាត្រូវការដើមទុនប្រមាណបាទខ្ញុំគិតថានៅស្រុកខ្មែរយើងអាចចាប់ដើមបាទឃើញគ្នាយើងបើកខ្ញុំចុះទៅប្រមាណកន្លែងបាទជាទូទៅអាចចូលប្រមាណប្រហែលជា 30,000 ដុល្លារអញ្ចឹងណាបាទប្រហែលជា30,000 ដុល្លារប៉ុន្តែតិចទៀតខ្ញុំនឹងបង្ហាញយោហោទាំង 5 បាទដែលមានទឹកដើមទុននៅក្នុងការចាប់ដើមប៉ុន្តែនៅអាមេរិកទេបាទអញ្ចឹងវាចំណាយវាហៀងច្រើនជាងការបើកនៅស្រុកខ្មែរបាទខ្ញុំចង់ជូនជាគំនិតទៅដល់អ្នកទាំងអស់គ្នានៅក្នុងការគួរពិចារណាដោយសារហេតុអីយើងលក់កង់ឡានដូចគ្នាបាទហើយហាងកាន់តែច្រើនវាមានការប្រកួតវាមានកាន់តែខ្លាំងមែនទេតើតោះនេះទៅធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យជាហៅរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងស្ដាប់ខ្ញុំនឹងវាខ្លាំង ជាហៅរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងស្ដាប់ខ្ញុំនឹងវាខ្លាំងទៅអនាគតហើយអ្វីដែលខ្ញុំចង់ឃើញគឺជាហៅខ្មែរចេញហ្វ្រេនឆាយបាទខ្លាំងបាទខ្លាំងនៅក្នុងវិស័យលក់កង់ឡានបាទហើយអាចចេញហ្វ្រេនឆាយបានតើយើងគួរគិតបែបណានៅពេលដែលជាហៅដូចគ្នាលក់ផលិតផលដូចគ្នាបាទ
chẳng là không tìm xa. Nhưng tìm mũi ở vậy tại khi chúng ta tha nẹ lụa cô ta nói cái này kết cứ hay thuở cứ ca bà cuộc lỡ xa phá cầm. Bạn cho con lán đôi khi này mạ đôi khi này nâng to lên mở. Bạn mạ đôi khi này Bridgestone đôi khi này bạn hay Hancock đôi khi này bạn hay dì hào bạn chỉ chất áo anh tiết chỗ nè. Bạn ta ở đây là dương ai thơ ở hàng dương khó bị hàng kịp xế cứ tự lưu sơ vả cầm chương tỏ này cô ta chân này thơ mấy ở nhẹ đã có thơ phá con lán còn miền bọt bì sao nó không ca rộng chấm còn miền bọt bì sao nó không ca mơ con lán đã có đồ nâng còn miền tùm nộp chất ở vì cao hơn lán á chân sơ vả cầm đã tỏ này tự tố cô ta miền ở đây đã bị xe thế thì mùi tí bí cứ thời thơ mấy đào ở ban môn kê bạn bà sân bà kia có bông tài lụa bạn con lán để cho đại cô bay dương thời tay từ thôi dòng mấy lụa con lán để cho đại cô ăn bay vì ní chỉ còn đài là bay mùi phong đái nơi sọc mai dương cứ Bridgestone bạn hay nơi không video ní Bridgestone bạn có bông tài Apple Watch bạn xem đẹp lan container bạn chân về rôm về con thông thống quật cổ bông tại đầu từ lưỡi con thông thông nắng hay về mình khóc niềm mạn vì con robot Michelin mấy như bạn đi tha nè tỏ này khơi về cả là à cả đà nắng cứ về bao hong mong bạn này tha ăn miếng xoài đấy ăn miếng xoài đấy bạn ta cứ ai đặt công từ nào bán á bạn đặt công từ nào bán hay xem châu từ mơ không kê hạ tầm po robot chrome hôn Bridgestone to bà châu từ không kê hạ tầm po to nắng hay châu mơ tới cứ quạt bàn có bông tay chậm nai pe chậm nai thạm vi can để không ca sao chỉ được đầm bay mà không thôi giờ mấy ao lan nắng chanh lụa chỉ trông thuê thùng để quạt ảnh phần lật tập bàn á bà về luôn cứ cho nắng cứ việc thở ca phải chạy cái tết đại vi copy con lan đại có bông tay phở chọn nắng nắng chỉ con lan để ăn miếng chọn nắng hàng không thế bà thấy quạt an tha con lan vào phết ní vì cứ chỉ con lan ảnh nát cút đào xa hai ấy cứ chỉ con lan đại dương chỉ lan tới lên prui rương bay chứ bạn lên prui rương bay đi ra lên prui hai đào xa hai tới bị ọt miếng cho là không nâng bạn chân đôi chọt thì bạn mờ nhìn chân khởi nhỉ tụ bay chỉ cho anh đại cố gặp bà nhà đây nè bạn tỏ niệm mờ cho anh đại cố gặp miếng bà nhà đi đào xa hai ấy cứ bị ọt miếng cho là không nâng phần nâng ai ta chân bạn lan thôm thôm tỏ hình như mới vì ở xa bay chứ mẹ nế bạn hay làn công tờ nở nó biết là bay cứ cuộc nặng lăng nà và một nâng dương khơi làn tu và đầy chi tờ bay về rốn cứ nơi play là bươn luôn á cứ cuộc nặng nà hay sọc ngay sọc hôm mai dưỡng và play là bươn bươn tình tiết miền chi hái chân chi lỗ đó mà rồi công tờ mà rồi ấy mẫn tập bê chân nó biết là bay cứ cuộc nặng bằng phật và nhân xem chưa tha nó về tại sọc mai dưỡng phơi được bươn luôn cứ căn tài cao lao như thế đó cứ con lan đại tài lại hiện tiếp hai chữ ắt sơn miên là không tiếp xa tề đã xa hết ấy cứ bị cuốn nặng là không cả bảo bồ và hãy chấn tỏ niềm mơ ní con lan được bọc Bridgestone con lan được bọc Michelin con lan được bọc Hancock nó về tại phụ quạt chạp đam chênh hay cứ quạt lên qua rương bài con này hay rồi đấy và ní cứ chơi rương đại chỉ có nằm lại thôi mấy rồi bọc con lan thôi mấy và thấy mùi tiền đó nghe bà con lan tập hết đôi Bridgestone cứ lên trời cá con sờ cua đi đây và ngay nó không lan và tầng lan khi ông tầng lan đã tầng ở nếu mình con sờ cua mình con sờ cua tại sao hai đấy cứ bị prui là con môi bị bay và đã con môi bị bay dương mình con môi tiền sờ cua chúng lên miền con sẽ cua đi ra đã xa hai đấy cứ bị ắt bay chỉ tê chân dương pra là hồ đó sắc dương đồ bị tranh tài mà đòn ở trăm bay con sẽ cua đi tê đi chia con nằm lại thì bị con nằm lại thì bấy đại Bridgestone có bông đại bao từ lứa hay bao từ lứa lan thông thông môn nâng cứ đã xa bị say đằng chun sắp ngay cứ quật chậm nại mùi phịa thốn cứ ba đã xa tay con lan về ắt say về luôn bị ập xây thốn á tập về chân tới bia chân cao với cụ thân nạ ấy chân tới tập về chân còn lan tập về thầm mây ní cứ việc cạnh mình thôi cụ thân nạ chả bạn theo anh ấy hơi cứ chia còn lan là cốt
ដែលខ្ញុំលើកជាត្រួសត្រាសហើយបាយជាទៅអនាគតឆាប់ឆាប់គឺនឹងឃើញតោះនេះនឹងឃើញព័ត៌មានច្រើនតទៅមួយកង់ឡានបែបនេះអញ្ចឹងតើយើងជាអ្នករ៉ូស៊ីគួរតែនាំគ្នាត្រៀមអ្វីខ្លះសម្រាប់អនាគតនេះបាទខ្ញុំជឿថាអនាគតនេះវាមិនមកមួយថ្ងៃស្អែកឡើងមកទេអត់ទេបាទប៉ុន្តែក្នុងនាមយើងជាអ្នកលក់ឡានបាទជាអ្នកលក់កង់ឡានគួរតែនាំគ្នាត្រៀមឲ្យបានមុនគេជាពិសេសគឺអ្នកលក់កង់ឡានហ្នឹងតែម្ដងបាទតោះនេះទៅដឹងថាតើកង់ហ្នឹងទិញពីខាងណាមកតោះនេះទៅដឹងប្រភពថាទិញពីខាងណាមកក្រុមហ៊ុនណាកំពុងតែអភិវឌ្ឍវាអញ្ចឹងយើងអាចទៅចរចាមុនគេបានទេនេះអាហ្នឹងជាកលិសយើងហ្នឹងណាហើយទី2សម្រាប់គ្នាយើងដែលចង់ផលិតកង់ឡានគួរនាំគ្នាសិក្សាកង់ឡានប្រភេទថ្មីឲ្យហើយមើលកង់ឡានណាដែលជាកង់ឡានអនាគតព្រោះអីយើងមិនអាចមើលកង់ឡានប្រភេទចាស់ទេប្រភេទចាស់ដល់ថ្ងៃគឺវាផុតអាយុហើយអញ្ចឹងគេនាំគ្នាប្រើកង់ឡានថ្មីហើយអញ្ចឹងយើងដែលចង់ផលិតកង់ឡានក៏ត្រូវតែមើលកង់ឡានប្រភេទថ្មីដែរបាទដូចទាំងអស់គ្នាបានមើលវីដេអូអំបញ្ញមិញអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងវាគឺជារបត់មួយដែលវាអាចនឹងកើតឡើងនៅស្រុកខ្មែរនៅថ្ងៃណាមួយអញ្ចឹងនាំគ្នាដើរឲ្យបានមុនគេណាបាទហើយអញ្ចឹងទី1មិញប្រគួតប្រជែងបាទធ្វើម៉េចឲ្យហាងយើងវាហាងលក់កង់ឡានយើងលក់ឲ្យបានច្រើនជាងគេខ្ញុំគិតថាទាំងអស់គ្នាគួរប្រគួតទៅលើសេវាកម្មឲ្យបានល្អទី2ត្រូវធ្វើម៉េចដើរបានមុនគេទី3គឺការគ្រប់គ្រងនៅក្នុងហាងនឹងឯងបាទចុងក្រោយការគ្រប់គ្រងនៅក្នុងហាងគឺទាំងអស់គ្នាអត់អាចធូរលុងបានទេត្រូវតែមានប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងឲ្យបានត្រឹមត្រូវបាទត្រូវតែមានប្រព័ន្ធនៅក្នុងការដឹកនាំបាទធ្វើយ៉ាងម៉េចពង្រឹងបុគ្គលិកនៅក្នុងហាងនឹងឲ្យបានខ្លាំងជាពិសេសគឺអ្នកលក់តែម្ដងបាទឲ្យគាត់មានសិល្បៈនៅក្នុងការលក់អញ្ចឹងណាបាទហើយមានប្រព័ន្ធនៅក្នុងការគ្រប់គ្រងលក់គ្រប់គ្រងស្តុកគ្រប់គ្រងអីនឹងឲ្យបានណែននៅពេលហ្នឹងគឺអាជីវកម្មនៅក្នុងហាងហ្នឹងនឹងណែនឯងបាទហើយខ្ញុំលើកទឹកចិត្តទាំងអស់គ្នាអាចប្រើប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងបែប digital ដែលសារវាជួយទៅដល់ការងារយើងច្រើនជាពិសេសនៅពេលដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ប្រិសាខាទៅជា franchise បាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលគេទិញកង់ឡានយើងគួរតែបាទដូចនៅផ្សារទំនើបអញ្ចឹងណាបាទនៅផ្សារទំនើបយើង scan ណោបាទ scan barcode បាទទៅពេលអញ្ចឹងគឺវាចូលទៅក្នុងsystem យើងណាបាទលក់ចេញប៉ុន្មានកង់ឡានចូលប៉ុន្មានគឺចូលទៅក្នុងប្រព័ន្ធទាំងអស់បាទហើយតោះនេះចង់ដឹងបន្ថែមពីប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងបែបហ្នឹងបាទខ្ញុំណែនាំទាំងអស់នេះតាក់ទងទៅ Bizvisor ដោយសារគាត់បានជួយអាជីវកម្មច្រើននៅក្នុងការរៀបចំប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងនៅក្នុងហាងឲ្យបានរឹងមាំណាបាទហើយវាចំណេញទាំងពេលវេលាវាចំណេញទាំងថវិកាដោយសារវាអត់បាត់បង់ណាបាទហើយយើងមានរបាយការណ៍ត្រឹមត្រូវនេះនៅក្នុងការគ្រប់គ្រងបែបនេះនឹងធ្វើឲ្យហាងលក់កង់ឡានរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃណាមួយអាចចេញ franchise បាទដូចយីហោទាំង5នៅក្រោមនេះបាទទាំងនេះគឺជាយីហោដែលល្បីៗនៅអាមេរិកបាទទី1គឺ Big O Tree Big O Big O Tire បាទ Big O Tire នេះតម្លៃ franchise គឺ 10,000 ដុល្លារហើយទុននៅក្នុងការបើកហាងដំបូងគឺ 31,000 ច្រើនគួរសមបាទទុនណាប៉ុន្តែតម្លៃ franchise គាត់រៀងធូរថ្លៃបាទយីហោទី2គឺ Too Free Tire and Auto Service ចឹងមួយនេះគឺមិនដូរតកង់ទេគឺមានសេវាកម្មរថយន្តផ្សេងទៀតដូចដូរប្រេងផ្សេងអីអញ្ចឹងណាបាទតម្លៃ franchise គាត់គឺ 30,000 បាទហើយដើមទុននៅក្នុងការចាប់ផ្ដើមគឺ 22,000 អញ្ចឹងដើមទុនគាត់រៀងតិចជាង Big O Tire ប៉ុន្តែថ្លៃ franchise គាត់គឺថ្លៃបាទ 30,000 ណាថ្លៃជាងទី1មិញហ្នឹងគឺ 10,000 បាទយីហោ franchise ទី3គឺ Spiffy បាទ Spiffy ឬក៏ Spiffy Spiffyបាទយីហោមួយនេះគឺថ្លៃ franchise គឺ 40,000 បាទហើយថ្លៃដើមទុននៅក្នុងការចាប់ផ្ដើមគឺ 10,000 ដុល្លារឡើងបាទចឹងហាងកង់ឡានមួយចំណាយនៅក្នុងការចាប់ផ្ដើមគឺពី 100,000 ដុល្លារឡើងបាទប៉ុន្តែទៀបមើលបាទចំណាយក្នុងការចាប់ផ្ដើមទៀបជាងគេប៉ុន្តែថ្លៃ franchise គាត់គឺថ្លៃជាងគេ 40,000 ថ្លៃជាង Big O Tire មិញបាទហើយទី4គឺ O&O Tire Express បាទយីហោមួយនេះយីហោហាងកង់ឡានមួយនេះគឺថ្លៃ franchise គាត់គឺ 35,000 ហើយថ្លៃដើមនៅក្នុងការចាប់ច
chập đám cứ phèm hà sơ mơn và chẳng có lá liên phần bạc hàng con lan mùi nhịp bán và những hiện trong này hiện cho những cái tích hay trong cao nếu cứ mây nề mây nề kế care center bản chứng gì hao mùi ní cứ thay đam nơi con ông ca chập đam đến cứ sam sập mùi mới hay thay franchise cứ bay mền phèm bồn và tiền ní cứ chia gì hao cùng rú đại tòa ní ai châu sắc xa bạch thái hay thôi giờ mấy co sang gì hao hàng lụa con lan nơi sọc mai ở bản kháng hay chun po tòa ní ai chain franchise bán nơi con ông chạm cõi này hey số đây khởi nhóm bác sĩ đẹp nên bà con chỉ cần thay nhóm sáng hà hai đường rìa khăng na bật bà con hai phần tác bên muốn khởi nhóm bên bảy hai chỉ tra nửa lừa chỉ bà cám rồi bỏ khởi nhóm tâm linh chân đang chối tra chỉ rìa rót thay tụ bây giờ bà con lắc đầu bỏ khởi nhóm tra của ca group pro bỏ khởi nhóm nơi tai mình miễn bớt sự tập hiểm bê khá tâm linh của bạn hãy bê khá tiết tâm linh của lơ tại phía tra về tai tại bạn muốn hai đi hai đại thừa khởi nhóm miễn phép một smart khăng na nếu còn ta chưa bao nhiêu hàm một phần này chỉ vào cám rồi bỏ khỏi nhóm à vậy đây chưa bao nhiêu hàm thống cứ tẹt tôn ở cả group group chấm nồi chấm nái mình cho bà lo chấm nói đây là quan trọng tiếng nó cứ bấm nồi ăn tết thì cho rồi bỏ khỏi nhóm cứ miền chấm nồi chơi viết tay để thôi khỏi nhóm miền cà phòn chờ lắm chờ nhặt nhòm hai bên khá vì thôi khỏi nhóm mình miền prang group group là vậy tình chấm đánh tốt xâm lấp luôn bao nhiêu hàm tao anh ấy thôi khỏi nhóm bị bãi chất khăng na nếu bà con chơi chung hai bên tế ta vậy để thôi khỏi nhóm rì ở bên này nếu bị cao chấm lại này cứ khỏi nhóm bàn prang chấm mới cam vị thị group group tam propon computer easy inventory and accounting management system việc bất chấp thôi ai chịu cam bọn nhóm miền cà ri chấm ran khăng na lúc bấm bắt phím smart smart lúc bấm bắt cả phone chờ lắm ai thôi prang chấm lại nhờ bọn nhóm miền cà can lang bye bye bạn nhà hàng tương lai để tăng tài dễ dễ chịu cam bọn nhóm cho nên tặng ở khnía miền bờ chôm một đồng bạn nhà hàng đỏ san chưa có bán được nhóm pel môn đại tế person bấm miến sống tẹt tôm một bz visor ở pel ní BZ Advisor, simplify your business.